Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Proverbio 22, versikulo 5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog, iti dalan, apakatinnagan, dagiti managdakdakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ayan ka di man ti anak mau. Kasla nangeg ko ti pukaw na idi lumabasak di taas idag ti tsanggay. Nay, dangeg mo lagayam ti pukaw na, apay asa pulom ditoy. No kumadinagas mo takinitam. Ay, amangan no jak makapagtepal kat mapangur ko pa iti lukaw. Natured ka lang amang dangran no nabartag. Ngam no saan anabartag, di mo ngarud bagbagaan. Anya pa'y laapam magbagaaya ti kayat na, kanayon mo't amabagbagaan Makalipat siguro Isu masapul nga ulit-ulitan na bagbagaan. Saan aya apalagip ti agas ti lipat? Makapaikit din. Inkakatagaon tamangantan. Di ta ka di urayan ti anak ta? Uray ko kit din ti bisin ko iti awanan nakam nga anak. Nabisinanak anapan nagtrabaho. Ina, imbag ta nasabat ka manang tina. Ti ka anakam, makigin-ginubal iti pada na anabartag iti sango ti tiyangge. Ha? Ay. Awan ka di ti agan anawa ijay? Awan ata puro da amin nabartag. Napan ko kinita, ta na ariwawa da. Ay sus, agiginubal da magaya man. Sige, tainak man ibaga ka ni Manong. Ay, amangan no adda aglinnawan. Sige manang, tainak mat ibaga kadagiti daddo mata mapandaga nawa. Sige. Ay, una yan dagitaan na bartag. Agiinom da, sada aga apa. Ay, imbag numadanon ko ni Manong, ijabalay da. Nay, una yan. apay nga umanang sab ka ipag. Anya ka di tinapasamak. Ay, Manang, ayan ka din ni Manong. Ay, makigin-ginubal ka ni Andong ijay tsanggay kadagiti pada na anabartag. Diyos ko, sapay awan ni Manong mau. Diyak mo tinapanan na. Ay, kasano nga ruden ni Andong, Manang? Ay, no ngay iso ti pagaambunan dagiti nabartag. Intama nga ron iti ayan na ading ko. Sige, Manang. Intan, iti ka no sangot ti tiyanggi ti ayan dakit. Unay lakit din aya ti anak ko. Naglaing tumat a makibarkada. Di nan tumat pilyon dagiti pakibarkadaan na. Dagiti pa'y matmamartag. Sapay kumaatasan a dagiti barumbado a mamartag. Ni Andong tinakaidda iti igit ti kalsada. Ay, Manang, dara-dara. Ay, ipantan ija ospital. Ay, tinarayan dagiti ng kabil kan ko, ana. Ika man nga rod bagala iti tricycle a pangilugaan ng taading ko. Wen, Manang, agpatulong tanto iti driver ti tricycle amang ilugan kan ko, ana. Winading ko. Anya nga tan tinapasamak iti anak ko, aya. Nabarbartak da kanu nga na nagiinom. Nasang ka ibaga aliklikan na ti makikadwa ka dagiti mamartak. Di namit nga mindengdenggan. Sige, Manang, bareng makitak di tadalan ni Manong. Tapno adda kadwa ta amang ilugan kan ko, ana. May samot day jay. Napanan namit nga ta. Di pa'y nagpakada no sa dino ti papanan na. Naimbag ta saan ka nabayagan iti ospital lukaw. No saan ka kumaasulpeng adayo ang mapasamak ken katikasta? Addan to aldaw dagiti kanyak. Saan amay sa ti aldaw, tatang? Ngem no nabartek ka, awan gaway mo. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot, liklikam ti arak ken gulo. Basta, tatang, addan tumat aldaw ang makabalsak. Kimatlaan ti saan ang mabalas? Kasano kumamit ang mabales mo ti kimat? Uray agan ano kamit Uwan nga rod, tatang. Kita am tarupam, adadait na. 5 at kakit nga rod. Imbis anataer ka kumaakas kanyak, lukaw. Saan ka di asika ti anak ni Kakakulas? Una na, apay ka day. Adda ka di masapol yukan kwa na. Awan ti masapol ko kanitatang mo. Ngam adda kayat ko nga ipatrabaho kan ka. Dakkel ti sapol ditoy. Dakkel ti sapol ko na ayaw, nana. Wan, Barok.
Basta nalaing ka nga agilako, ada-adagos kwartam. Alaman nga ron, nana. Ayan tilakok. O may kaijibalay ta ipakitakan ka. Adulaki diti aggatang ditoy, tawan pa'y kasjay ditoy. Nuan yaman day ta. Si dadaanak nga aglako. Uray mapanak pa'y iti kabangibang apurok. Nasayaat. Nalaka ka ang makaurnong. Nulakat nalaing ka nga aglako. Nakitak akasarsaritam jay saan nga umno ti ilaklako na. Ang mga numaawis kamit nga aglako iti saan nga umno alako na. Uray saan nga umno, no pagkwartaan. At dan iti tao, no gumatang wino saan. Oy. Saan ka kumangag lako iti lako na? Maisagmak ka laeng. Saan ak amay sagmak? Nawan lakid diti mangisagmak kanyak. Liklikam ti pakaisagmakam. Basta, nalaingak nga grimedyo. Maliklikak ti pakaisagmakak. Saan ka nga agsagmak kunak manayn? Damag ko nga illegal ti lako dayjay. Asino mat ngay, ti kayat na ti may sagmak. Ayan ka diti ilakok, nana. Inday jay silid nga ayan dagiti agduduma alako. Oh my God. Oh. Ay, una yan dagitoy. Nagpipintas. Nagsisilang nga armas. Nalakalaang nga ilako dagita. Nang runa, dagiti nalaing nga aganop iti bakir. Dulakit diti gumatang. Inak pa ikontak. Kalpasan na. Umay ko alaen ti order da. Ingka nga rodan, tapno makaado ka iti malako. Ad-ado mo ti kwartam no kasta. Masigurado nga dulakit diti gumatang. Wano ag order kanyak. Arami ti pakakitaan. Saan nga iti sa ulaeng. Ngamyunay-unay ko kan ka. Liklikam nga ipakita. Kadagiti pan nakabagiti lintag. Ariglado, nana. Tadyak mat kayat ti matiliw. Naimbag ta nasabot kayo, nana. Apay ka de basang. Ada ka di importante nga ibagam. Nakitak ngamin ang nagkuyog daan dong ken Nana Dora, nana. Apay no makikadwa ni Andong ken ni Dora. Ada ngamin damag ko asaan ka no anasaya at tinegosyo ni Nana Dora. Anya nga itinegosyo na. Diyak mo, nana. Ngum ko na da asaan ka no anasaya at. Ada ka di manen saan anasaya at anasumok ti anak ko. Day tati amon nyo, nana. Tapno malapdan nyo no anyaman ti madi nga aramid na. Agyaman ak iti imbaga ang balasang ko. Kasauyon ni Andong, Manong, at dadamag amadi ka no ti ilaklako da ni Manang Dora. Ay, anyamot day tangaan do ngayon. Kinasaritak iday. Masapul ama at ipa iti anyaman a connection na ni Manang Dora. Bayam, takasaritak tumanan inton sumangbay. Nas ka na pugsatin nanti anyaman a koneksyon na kini Dora. Win nga rod isagsagmak na laang tibagi na. No ituloy na lata ti makikadwa iti dayja a tao, jakla amaw na sa wine. No anyakit di at napampanunot na. Saan kami mat nga agliw-liw ay amang bagbagakin kwa na? Ay, jakmat ngamin maranaan, Manong. Bagbaga ak kumamot, tapno saan ang makikadwa ken ni Manang Dora. Umayak manen mangala iti ilakok, nana. Nalakok manen di inalak itay. Naglaing kamot ken Andong. Naparta kang aglako. Dakalaki diti bingay mo ang aglako. Lakid di, nana. Nalakat ti aglako. Kwarta dagos. Di pa'y lako mga inala ka para lakok. Kumaa, nana. Di pa'y kumanga adu ti kwartak. Napan ka ka din iti kabangibang apurok. Una na. Kay rugrugik pa'y laeng. Adu lakid di ti malakok manan ijay. Agawaam nga ro. Tagumatang ak tumanan iti ilako ta. Nana. Paggapgapuan ka di ti ilaklako tayaw. Ada gidil-deliver ditoy. Ngam, saan mo nga ibagbaga iti sabali? Saanak nagpadlaw. Ngam si putak man ti agi-deliver iti armas kan ni Nana Dora. Tapno siyak ti manggatang iti daduma.
Adu tiganan siya ka. No siya ka mismo ti manggatang. Saanan nga aglabas ka ni Nana Dora ti daduma? Siya kun ti manggatang kan mangilako. Kung nasiguro dayjay nga andong adyak maamuan ti inaramid na. Pagbabawian na ti inaramid na. Ngam sana nga agpadlaw nga amok ti inaramid na. Agbalaw tulaang nga makita na ti aramidak. Di nakmasiriban ti luko. Mapmapanpay laang, idin to tagsobsobli akon. Apay nga taadi matagaw-awid ti anaktan. Nayaw-awan siguro na. Sabalin ada na tinaturong na. Kanayon tamat abagbagaan, ngam apay nga ta. Ay, anya nga ta ti pagbanagan ti anak ta. Tadi na kaya ti dumngag iti pamagbaga. Kasla makit-kita kon amay garangugong no saan nga agbalbalew. Ti saludsod, sa dino ti ayan na ita. Amang ano naladaw ton ti amin, sakbay nga agnakam. Sapay kumata saan. Husto ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Nakita nga inala ti pulis ni Andong. Ha, taapay. Anya tinapasamak. Yakan mo manang. Addaak itay itilugan. Idi nakitak akadwa dagiti pulis. Adda pusas na. Apay nga ta. Mapanak man ijay presinto. Inak amuan no apay. Umayak man mo. Sige, mapanta nga rudan. Kayat ko amaamuan no apay at tiniliw dagiti pulis ti kaanakak. Ado nga minti mangibagbaga nga illegal tilako ni Nana Dora. Amangan no naduktala ng ti pulis. Kunakon kat. Pakaisagmakan na ti panakikadwa na iti dayjay a negosyante. Ipudnugayam nga da ka diti presinto. Natiliwan da kante. At dalakid din ang isagmak kanyak. Saan ka nga agpabasol? Saan ka ana isagmak? No saan ka akim mapeng kadagiti managdakdakas? Kasano nga tanamuan da, ante? Anya ka diti natiliwandakan ka? Ko, ante. Armas kan kwarta ang naglakwak. Nadagsan akaso dayta. Makulong ka iti mano atawhan. Ante, tsak kaya ti mabalod. Idi pa'y kumaan na panunot mo dayta. Anya nga ita. Sige, agawid ak. Tainak ibaga kadagiti dadakkel mo. Ngada ka dito'y pagbaludan. Anya ka dito'y naramid mo, anak ko. Apay ngada ka dito'y pagbaludan. Nanang, kunak no di da maamuan ti laklakok. Adaya dakas nga aramid adi agpulo, anak. Natiliw da ka di mat dayja Adora? Kwa, nanang, ikantak ni Nana Dora. Tapno agpada kami amakulong. Rumbang laang. Amangan no isumat laang tinangipulong kan kakadagiti pulis. Uwan nga agpaiso. Amangan no naamuan na. Aginatang ko ti daddo mga i-deliver da kumakan kwa na. Kunam aliputam ti padam adakas. Gamita, agpada kayo itan ama igarang ugong iti abot. Nanang, dito'y ko kadin pagbaludan. Anya pa'y ngay anak ko. Nagbasol ka. Isuarum ba nga ikarum tinagbasulam. Maawatam siguro itan. No apay akanayon da kabagbagaan. Ngam di ka mat mangitaltalag. Nanang, agbababawi ako. Ngam, mabaludak matag. Idi pa'y kuma. Adim ngagak iti pamagbagayo. Saan kumaan napasamak kanyak ti kastoy? Amin a kinadakas kat maibilang apalabog apakaisagmakan. Iso nga intay ida liklikan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.